oime añepohãno. Nde rakykuéri aikohápe haimetéma che amano. Ndaikuaái ojehúva chéve teiko oime añepohãno. Nde rakykuéri aikohápe haimetéma che amano. Tortolita, tortolita, reñe'ẽva sajepyte. Emombe'umína chéve máva ykérepa oime. Tortolita, tortolita, reñe'ẽva sajepyte. Emombe'umína chéve máva ykérepa oime. Aguejývo amanóma ahecha nde róga renda. Oikéma che resakãme ag̃aite ag̃uahẽtaha. Aguejývo amanóma ahecha nde róga renda. Oikéma che resakãme ag̃aite ag̃uahẽtaha. Panambi hovyguasu ka'aguy potykuemi. Che rupírã nde pepo ári ha jaha jahechami. Panambi hovyguasu ka'aguy potykuemi. Che rupírã nde pepo ári ha jaha jahechami. Pehóma Pérez Peralta amo Tupão oĩhápe. Opyta che ñe'ãkuápe ipohýiva vy'a'ỹ. Mba'eichaitépa pombyasy ha'éva añetehápe. Ha mokõive rayhupápe oñehẽ che resay. Aunque no haya remediar cuando el Todopoderoso amogui ñane renóivo, pero che nañaguantái. Vy'a'ỹ ndacherejái, ndarekovéima consuelo. Ñaimo'ãvaicha sin tiempo, ñane rejava hikuái. Ohóma Rufino Pérez, ohóma a Don Peralta. Ha lo mitã oĩháicha penembyasyeterei. Eusebio Ayala toĩ mokõive la isepultura. En su sola cordillera he'i la ipuraheimi. ko'ág̃a ñande rejáma. Recuerdo-rã ohejáma heta purahéi porã. Ñahendumanteva'erã por los distintos lugares. Porque ápe ha oimehápe heta pende rayhuha. Apenságui nderehénte ndavy'ái ne pore'ỹme. Hi'ãiténteguima chéve rohechamínte jey. Ani neañaiterei ehendumína che áma. Añandu añehundíta ndavy'ái eterei. Che kuakuánte karúrõ apensáva nderehénte. Ama'ẽva nde rapére ho'a peve pytũmby. Pyharérõ aguapy amoirũ jasy rendýpe. Hi'ãiténteguima chéve rohechamínte jey. Umi nde yvotymimi opytáva nde taperépe. Ha'etémavaicha chéve ipirútama chehegui. Che reságui añami arrega che resaýpe. Tahi'ãinte tesaráipe apyta chañorei. Mombyry guive rohechaga'úva che pueblo porã che rasẽ hague. Mi pueblo de Juan de Mena ko che saludo tamog̃uahẽ. Ortoipeju hyakuãguerúva lugar maymávape porrega. Ndaiporichéne chupe ohasáva pueblito hermoso javy'aha. Ko'ẽju pytũ yvytu vevýi piro'y asy che peju hague ág̃a g̃uarã mombyry aime ahechaga'u che vy'a hague. Oimérõ akói ko'ẽha veve ojerokypa paramimimi ombojeguapa plasita jere torýgui okukúiva kuñataĩ. Hi'ã che pepo aveve aha enterovete ahecha jey. Ikatu hag̃ua ogue chehegui mba'asy añandúva che kéra jopy. Ku jasy rata estrella mimi ohesapepa cada pyhare. Sábado rory nena che moirũ cuando ména pueblo recorrer. Ko'ẽju pytũ yvytu vevýi piro'y asy che peju hague ha ág̃a g̃uarã mombyry aime ahechaga'u che vy'a hague. Oimene akói ko'ẽ javeve ojerokypa paramimimi ombojeguapa pysita jere torýgui okukúiva kuñataĩ. Ahakuévo mombyry taheja ndéve querida, con dolor del alma mía tyre'ỹ ñe'ẽnguemi. Ndahi'ãinte neañomi rejecha en esta vida, con creces a la debida repaga mba'e avei. Ndaha'éiko ni michĩ maldición a tu existencia, solo es una advertencia opytáva chehegui. Reju mba'érõ sufrir por alguna consecuencia, rehendu hag̃ua mi ausencia tyre'ỹ ñe'ẽnguemi. Reikuaákena avei que llevo dentro del pecho el dolor de tu desprecio ahávo mombyryete. Ha ndékena erekoite en tu sagrado recuerdo la voz de mi sufrimiento nderevy'aimi jave. Pero anínte nemyasẽ esa maldita añoranza a tu impiadosa alma oúramo jaho'i. Aunque aikuaa voi que eres tan soberana, así te dejo mi amada tyre'ỹ ñe'ẽnguemi. hacer con mi vida. Mba'e piko repensa reho hag̃ua mombyry. Oime piko rejuhu ambue rehayhuvéva. Omoingeséva akãme oipota jajoperde. Islami piro'ysã nde rogaypýpe oĩva. Guyrakuéra opaichaguáva ñahendu oñe'ẽ joa. Ko'ág̃a itapere umíva ndaiporivéima. Si nde nereimevéima otoite ndie revy'a. Aikuaasénte ko che ndépa oime jarekoitéma. Térãpa reju jeýta jaiko hag̃ua oñondive. Siempre ápe che aime nera'arõvo querida. Eju jeýna ikatúrõ javy'a oñondive. Chupe ohekáva iñe'ẽkuaáva oaprovecháva che pore'ỹngue. Ykua'ymi péicha roherórõ topa ypýrõ nde ypýpe ajárõ rohari'úrõ ku pyhare ág̃a pya'ete peju che nupã nde jepoyhúpe oĩgui nde ypýpe rehayhu porãva che rekoviare. Ykua'ymi ysyry koni che pikysyry oveve oguejy oñe'ẽ asýva ku korochire upéicha va'ekue jaiko oñondivemi ág̃a ityai Causa ne aña chendive. Jaikuaáma ndaikatuvéima, ndaiporivéima che pohãg̃ua. Che despreciágui la ahayhúva, Rosa del Campo ojeha. Marãvoípa aikovevéta Arosentíta che vy'a'ỹ Taiko jeýnte ymaguaréicha Ani ko'áicha aiko asy. Ndahi'aréinte jaiko haguémi tory vy'ápe oñondive Ku kõinguemícha ojoyketére dulce meméva ñane ñe'ẽ Añeporandu che jupe ko'ág̃a mamópa oime upérõ guare Añekonsolávo che jupe ha'éva marave ndoikoitahánte chave. Adiós ha'éta Rosa del Campo, quién sabe el tiempo jajuechave. Che arrogáva siempre Tupãme, ñande feliz hag̃ua mokõive. Ko yvy ári jaha vovénte, jajotopa hag̃ua yvate. En el paraíso terrenal-pe, jaiko jey hag̃ua oñondive. Che palomita, ne sy rendápe piko reho, eju jeýna, ne ma'ẽrãva che areko, ijara'ỹva, kyrỹi asýva che mborayhu, toda la vida ne ma'ẽrãva ohekáva hína ne kunu'ũ. Che palomita, ehupi hupívo nde ropea, chéve he'íva, chéve añoiténte che rayhuha. Oimérõ cierto, ovy'aitére che korasõ, jaikóre brazo paseando ne amigakuéra ñamo adiós. Che palomita, eju jeýna pya'ete, roha'arõta che esperanza porãite. Feliz viaje, adiós mi vida che rubiami, con la esperanza firme promesa ñakumplipáne eju vove. Ambyasýrõ ejague che ranchomi ka'aguy, Mombyry nde rehe'ỹ aikove ha ndavy'ái. Ág̃a peve ndaikatúi ndehegui che resarái. Roheja naimo'ãi che ranchomi ka'aguy. Ka'aru ro'aguapy ñaimo'ãnte ahechapáva. Nde ypýpe oguejýva guyrami korochire. Che py'a operere ahendu ahendupágui. Omoñe'ẽrõ haitymi kuarahy oike jave. Umi che rapekuemi aiko hague aguata, oimérõ ñanandypa tape po'i ka'aguy, ha iporãva mairũmby yvotyty ohekáva, chendive avei ohayhúva che ranchomi ka'aguy. Aju jeýne ko che ndaipotáinte nde pochy, ha ykua ro'ysã asy hese ág̃a ojejahéi. Chendive ko ndovaléi reipuru py'a ñaña, ha reju che myengovia che ranchomi ka'aguy.